Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 27 tarík Me 2024, cómbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Armata bori zargói Arkanor koumi fozzat. Mongdot bon ói táikke dé manúic koum dórmo abasá dóri nizargói militari kounsile. Saiklon Remal góille Bangladecót. Bangladec loi tijarot gorát dholaror bodol taka estemal goríbar intizam gorér militari kounsile. Hóboror tofsil. Arkanot dóñr ói zargói dé fozzat ókkolor fisali hálot edde dunú dhákor samacor age zai ói aibár alamotor babote Rohingya kemot bout bosór taalim edde tadarot goijjé dé dec-bidec azad tadarot goróiya Jessica Olney ye Voice of America re buzáiye, zibáye Bormáttu bara Rohingya ókkolor babote bicí zane dé endilla aijjó Bangladec kem ókkolot aró tadarot ókkol gorát asé. Budirangor mamela ói baade Bangladec Rohingya kemor maincé címar okule ódde mamela ókkol nozor di raikké, ítarar loi taallukat asé dé ítarattí dé samaji midiyattí hóbor ókkol fadde asé. Hákikotot Rohingya kem ókkolottú jan basai dagoi forer maincór osol ham óiye dé kem ókkolor bútore manúic dóradóri mamelare difa goré dé ham buli Jessica ye hoiyé. Kemot Rohingya ókkolottí ítaralla hondilla intizam gorér hoi fusár loiyé dé ere, ei loi larái goríbolla matar hoi ekzone juab diyé, arekzone militari loi mukabela goríbolla matar dé hoi juab diyé, arekzone Rohingya ókkolor nizor hók adikarolla larái goríbolla matar hoi juab diyé. Ítarattí ki gorá foribó dé yián ítara nizeyó hoi nofaré. Samacor bútore hoddúr fán diya kulot asé dé yián ítarar juabe sabit gorér buliyó hoiyé. Bangladecor kem hoóde yián hodor baáre kabu gorí raikké dé mahól ekkán, zere siyolor gíra di raikké, maincótti azadi nái dé endilla tonzimó bicí nái, etolla kemor bútore ódde mamela ókkol bekkún Bangladecor hókumote hoi fare, akéri nisot takkar hókumot loi baza asé dé dhái ókkol edde ejensi hodúnor duara hóbor bekkún fa buliyó hoiyé. Militari kounsile gorédde iín saf saf gorí dahá zar, Arkanottí militari ókkol ficcá zagói foredde etolla zeéne fare ene militarit gola foribó dé kanunore ziyañta gorí Rohingya ókkolore bolazuri militarit goladde yián kella gorédde bekkúne dekér. Militariye címat ocánti ofan gorér, lekin Bangladecor címar ekule kella ocánti gorédde yián buzí kul nofar buliyó hoiyé. Endilla maincéyo buzí nofarér. Arkanor koum duwár mazé tarik loi barabari asé, oinno samacot tarikor babote forók ókkol, bezari cíkayot ókkol bicí asé, endilla tanatanit oin zolibar bicí asán, endilla oin zali dibálla hone gorédde sailé juab bicí saf. Militari kounsile fura ittihásot forók gorí hókumot gorá calbazi estemal gorí aiccé, etolla fozzator woktot dufí táikke dé gorma gormire uñtari aiyé fán uzal di faillé hoddúr faida óibo dé yián militari kounsile bála gorí zane. Militari kaunsilor hátottí Arkanor hókumot yattí bára aró bicí hári zailé goiyó Arkan ocánti ofan musolsol kucíc gorí zaibou. Endilla asór ofan goríbar uzu torika óiye dé tarikót ói aiccé dé fozzat ókkolot oin dóraidon buliyó Jessicaye hoiyé. Fura tarikót nozoriya forók óiye dé iínor babote razi rabot ekkán faibar óiye dé fúañti mili tákibar zorurot dé yián buniyadi wajá dé etolla mustokbalolla yó hoó dé yián buniyadi nisor insáni somacor tokkat uddúa buzí fara foribóu buli hoiyé. Lekin mustokbali siyasi nomaindigir mazé decóittar hók faibar loi taalluk asé, yián sára oinno ekkánor ummid gorá abadan ói nofaré nofaribó. Koum beggúne cántir sáte fuazzí aindóre falana goittó saádde, adomabazi goríbolla honíkkattí iccá nái. Ar Rohingya ókkolóre adomabazi goráibolla yó asanir sáte birai nofaré. Rohingya ókkol sairó dahottí tongot asé dé mozlum koum uggúa. Rohingya ókkolóre Bormáttu ibára Jesikaye behétor zane. Rohingya ókkol adomabazittí basibólla kucíc gorédde, adomabazi goríbolla noó buli yó hoiyé. Yián óilde Voice of Americar interview report. Larái dóro gorí soledde Mongdor elakat militariye bon gorí rakonor zoriya bon ói táikke dé maincóre dóri nizar goi dé hóbor ekkán nillé. Aijja beinna 4:15 bazettí militari ókkol edde sátidar ókkole Mohalla 3 Wimlat Goli 70 zon lóti manúic dóri nigiyé goi hoiyé, zere koum dormo forok nogorí dóri nizar goi buli eriyar manúic ekzone hoiyé. Manúic iín dóri Mohalla 3-or biddiyahánar nizai bon gorí raikké, ítara poribar ókkol loi uddúa mulakat goittó noder buli hoiyé. Ehón Mongdo cóoror uore manúic ar bicí nái, bicí iccá dáiye goi, baki asé dé ítara bilkúl bon ói táikke, aázaiyó gorí nofaré. Militariye zaga dóri táikke, manúic ókkol dórer, ainda zai hána fina hótom ói dukkót foribó dé yíanor sinta gorér buli Mongdottí ekzone hoiyé. Yián óilde DMG-r report. Cyclone Tuan Remal ibá India edde Bangladecor fossím dakor sor Saga Diya edde Mongla cóoror hañsettí kulot góille goi. Tuanor zuror zoriya Bormar bicí iccá zagat zór bicí óibo buli mousom andazittí hoiyé. Hás gorí Arkan, Chin, Sagaing Daing, Mogwai Daing edde Kachin elakat bári zór ói boiyat dóro gorí baibo buli hoiyé. Tuanor hótarare sinta gorí Bangladecot 8 lak maincóre docá sára zagat foóñsai diyé. Doriyar hañsat distrik 16-wanor maincóre cyclone center ókkolot zai asra loibolla yó zor diyé. Hótara ói fare dé Cox's Bazar distrik, Khulna, Cariya, Feni, Noakhali, Borishal, Bhola, Humila camil 16-wan distrik buli hoiyé. Tuanor hótarat Cox's Bazar elaka yó góille dé étolla Rohingya kemot maincé bicí sinta gorér. Kemor bútore meri báñgibar hótara asé dé zaga ókkolottí Rohingya ókkolore modoti dhái ókkole zaga bodoli diyé buli kemottí Rohingya ekzone hoiyé. Ar Basanca Diyat maincólla basaibar morkoz 57-tán bañdí raikké buli UNHCR-or naib dhoóñr Muhammad Rafiqul Hoke hoiyé. Rohingya kemp ókkolot dhoror zindigi guzara gorér ehón icára noloti hóbordari gorí di raikké. Rohingya kemp ókkolot gór ókkol bañc loi bañdí dé étolla bicí mozbut no, bári boiyar bailé sáni ókkol boiyaror fúañti uri zagói ar zór bicí gorí dilé yó faní ure. Meri nise asé dé zaga ókkolor mazé yó guzara hána ókkol asé ar meri báñgi fottí bosór manúic ókkol moredde étolla yíanor sinta yó gorér buli Rohingya ekzone hoiyé. Yián óilde RFA media report. Bangladec loi tijarot goitté taka edde Bormar thiañ cér loi uzu uzu lenden gorí fare fán militari kounsile intizam gorér. Ehón Borma Bangladec dunú decót tijarotot Amerikan dolare hás gorí thiañ foicá hísafe mani dunú dakor tijaroti ham ókkol gorédde ere dolar loi lenden gorér. Ei macór 24 tarikor din militari kaunsilor nise asé dé Bormar morkozi benkor rehbar Daw Than Than Swe edde Bormar babote Bangladecor embasidor Monowar Hossain Naypyidaw mazé mulakat gorí taka edde cé uzu uzu lenden goríbolla ar tijarot goríbolla sóhulot hísafe benkor ham ókkolor hissát tokka borái goríbolla solla mocuwara goijjé. Bangladec loi Arakanor razdán ekka fedde Arakanor fossím dakor címar cóor Mongdot asé dé címar tijaroti kemottí tijarot armottá cúru goijjíl 2023 Novemboror 23 tarikottí cúru gorí aijjó fán dunú decór tijarot tiyai táikke. Mongdore militari kaunsile hárai felailé Bangladec loi tijarot gorá AA-r hátot foóñsibou dé e halotot asé. Yián óilde Western Newsor report.